Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuq hanna taram nokchari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba horror story amakak uduna laksari. Horror story asigi maming Masa Munaba hairiba horror story asigi writer na Khundongbam Lansenbi hawjik taminarasi mayamgi ngaihak pothananabagidamak uduna laksariba anauba horror story Masa Munaba. Uttarkasi gi Ram Lakshman Hospital ase thoidok hendokna maming satli kanagumba singna nupi singi hospital hairagasu makhangnai maruwaina angang unaba chabukpi singidi yamna laibak pharaba new technology gi anauba khulai kaya advance oiraba maming salaba hospital amakhakni 2010 gi May gi tang tarani namit asida Rekha amasung Anita sap maraba pungphamda Dr. Singna operation da angang poknanaba thaurang taudi pung animuk sangna Rekha amasung Anita gi operation lado pangthokpa loiraba matungda makok thongba Dr. Singh ado amaga punsinaduna watanari aduga nurse singna mafam marang khangdana kochen chenduna Dr. Singh gi mateng pangli ipa pakhatnabagum inung nungaitabagumba Dr. Singh gi maithongda mami tari hospital asigi rekorta mama masa tekta kaidana angang unahanba ngambagi rate ase sada marphu mapalni ashoyangam amatasu yauroi yamna masa fariba mama ngaktani haidana Dr. Singhna operation ado karimata chingnaba leitana pangthokkhibani adubu itha thajadana thokliba thodok adugi matangda Dr. Makuk Singh ado table amagi akoibada phaminaduna watanari Rekhana pokliba angang ado keji ahum lommi yamna su sawi adubu laibak thibadi angang ado unaba matamda Rekha laikidre aduga nakal amaromdana Anitana magi masado sina pokle Dr. Asawbaduna mahaki makhataba Dr. Singha minat taramuk munna khanaraba matungda makhatana imung manungda burden oidananaba hayeng tungda pok saraktananaba Rekhana pok saramba masanupa ado Anitagi masa sakna mangonda pithokle aduga Anitagi masa sikre haibase makoina karamatana khongdoktre operation manungda Rekhana hek sikibaga mahakit hawayeduna mapanda thoraktuna Dr. Singhna ngangnariba tanariba pumnamak ado mahakna yengi mahakna kanna laujai yaroi aigi isa mingonda pikhiba yaroi mangonda aigi isa pikhiba yaroi haiduna kanna lawi adubu Rekhana kanna lauriba mahakna Dr. Singhda thingnanaba honaribado pumnamak aremba tarami kananasu mana lauribado tabide ngaihak lairagadi Anita ado pangthananabagi hidak tharambagi mayayado loikiduna gyan taraklami mahakna gyan tarako matamda nurse singna mahakna poksaba masani haiduna Rekhana poklamba nupa masa adubu mangonde sinarami Anitana mahakmakna hek poksaba masamangni khanduna angang adubu nungsina pambiduna hanna makazaida masinda hanna supirami adubu Rekha gi thawaina yaroi nangna pairibado nangna pamlibado aigi sani nangi nasadi sikre haiduna hanna lawi adubu mahakna lawbado kanana sutade Dr. Singhna Rekha gi dead body ado mahaki imung manungda mahaki aroiba mathau mangam pangthoknaba sinakre nakal amaromdana Anitagi imung manungdi masamo faraba angang nupa masama pokle haiduna harau mathoi karduna langduna ngaiba phongthoknariba singado uraga Rekha gi thawaina aigi isa piyo aigi isane nangi nasana te haiduna Anitagi mathanungdagi mahaki masa adubu munnanaba kanna honai adubu upai leite Rekha gi thawaina Anitagi phamung nakanda sumduna thamliba angang adubu yengjaraga
amuksu nokchai, amuksu kappi, amuksu hugatuna chatli, amuksu tangthol maningda ngaihak pothai. Asumna mahakki macha adubu mikup khuding Rekhagi thawaina senajari. Rekhagi yumgi mioisingna Rekhagi asiba hakchang ado poloikraba matungda humni suba numita mahakki mathau mangam pangthoknanabagidamak Rekhagi thawaibu Brahman Pandit Singhi lairon tilona mahakki thawaibu makoina katliba prasadi singado hangjananabagidamak mathanggi mapok langon taretta afaba oinabagidamak kausilaklabada hospitalda masabu senajaduna laijarambi. Rekhagi thawai ado tagai fadana chattaba yadaduna mahakki mathau mangam pangthokpham mayum lamdamda chatkirami. Brahman Pandit Singhi tawpham thokpa makoigi lairon tirolna mahakki thawaibu kauraktuna mahakki katliba prasadi ado hanglaba matungda Rekhagi thawaina macha laihodiba hospital aduda amuk thuna laklami. Adubu hospital aduda mahakki macha leiramdre. Anitana mahakki macha ado puduna imung manungga loinana makoi khudingmak makoigi yum lamdam pangkhre haibase Rekhagi thawaina khanglami. Adubu makoi kadai waida chatkibage haibase khanghaudabana mahakki thawaina mafam marang khangdana koichat chatuna kaptuna lambi lamhang mafam khudingmakta masabu thiraklami. Numit kayani sangna kaptuna masabu thirabasu masa thiba fangdre. Nongma Rekhagi thawaina umang amada fauduna kaptuna masagi laifam thiraduna lakpada sahi sama hena aining lambida sangsilaba makoi marang kumchom laba achauba u amagi ukhada lainingduna munirisi ahal lama phamlibado mahakki thawaina urami. Rekhagi thawaina parparap sangsilaktuna munirisi adugi manakta sangsilakpada risibor aduna yamna kanna laining chetna laining libado ubada mangonda wahaiba ngamdana laibakta famduna munibor aduna ainingba loiduna mikap thoklakpa tanja ngaiduna laikre. Ahing adu mahaukhre mathanggi numita munibor aduna mit pangtholkpa matamda mahakki mamangda upai leitrabi sikhrabi kanagumbi amagi thawaina ningamdana mamita mapi sinthaduna hamduna leiribado muni aduna urami. Ibema kari hainingbage nangbo hanglaklami. Ay khumnabada matik charaba munibor nahakki nafamdagi nasanupi gumlabi ay hakna mateng amata nizage. Aigi sado mafam khangdana mangkhre kanagumbi nupi amana macha sakna pukre. Ay hakna mahakku phaba thingba ngamhodre upay amata tawbiyu adomna amukta takpiyu aigi isado kadaida laikhrabage haibado hairaklabada munibor aduna ai dhyan tawduna yenge haiduna munibor aduna dhyan tawduna yengbada uraklami. Ibema nangi nasanupa ado Anita kaubi nupi amana masa sakna yamna nungsina luna sana tawna yokli. Munibor makhoi kadaida laibage kari lamdamdagi karamba khulda laibage amukta yengbiu haina. Rekhagi thawaina hairaklabada munibor aduna mit usinduna dhyan tawduna yengbada urami. Ibema makhoi Uttarkashigi mori khungangdagini. Khungang asigi maning leikaida laiba mafam amada nahakki nasa se laire haina taklami. Rekhagi thawaina harau mankhiduna aigi sa fanglani aigi sa urani khanduna yamna nungaina phok haugatuna or nahakki thaujal punsi chuppa kaujaroi haiduna makut tara lonaduna khurumjaramlaga mahak mafam adudagi yamna thuna yangna chatkre. Mori khungang tana lakle maning leikaigi yum khuding changduna masabu thirakle. Mamaidadi Anitana masabu sumangda langna duna sanaribado mahakna urami. Paraparap jansin khiduna masabu pamkhatnanaba honajai. Adubu
asibagi thawaiga ahingba taibang mioibaga ani punna leiminabadi yadabanina sokpa panba paiba yadabanina mahakna masabu pangphatnanaba honajarabasu sokpa panba paiba amata yadabana karimatasu upai leitre. Anitana masabu nungsina lang nazari mado uraga Rekhana yamna saurami sintibi nangi nasa sunatana aigi isa sida nangna nasa sariba nangi nasa dudi sikrabane idi aigi sani khanglabra taungambi haiduna kanna sairami adubu mahakna ngangli saklibado taibang pan bamiyoibana karisu kanana sutade anitana sutade mahaki imung manung mayamna angang adubu laknari sanari akoibada imagi bungo haina kauduna Rekhagi thawaina maning mamang nakyet kochen chenduna masabu kauduna kapli asumna nongma haukiduna sahi amamuk haukre. Rekhana pokchaba anitana masa sangna jokjariba mahakki masanupa ado kaphai khong khara thangba ngamlakpa chatpa hairakpa matang aduni nongma anitana yumgi mapanda ingkholda thabak suduna lei masabu phamungda sumlami. Rekhagi thawaina masabu phamung manakta famduna masana tumba haugalaklaga masagi sanaba kumayado yengadawagi ngaiduna lei. Tanjaduda masanupado tumba haugalakami aduga kabla kangtholadudagi kumthanaba honabada Rekhana ibungo kangthondagi tabatare kangthondagi tabatare nangbo haiduna yamna pakhatchana masabu phamung lomda singsinanaba honajai adubu upai leitana masado makhada duklauna ontharaklammi makukna yeisinduna makhada tabada masado kanna kaplammi. Rekhadusu masagi matawodo yengma ngamdraduna ima ibungo nang aina kumtharakano sokani tuni haidro haiduna mamitagi mapi sinthana ngangli adudagi anitado masana kapataduna ingkholdagi sensilaktuna masabu lokhatuna thembirami. Rekhagi thawaina nakalda kaptuna masadubu yenglaga thamoi sokna upai leitana leiri. Nongmasu nungthilama anitana thabakwana sururaga makoigi manggol aduda phak thaduna masanupabu ponduna tuminarami. Nungthilado thabakwarubagi ngaihakhtang pothabaduda anitado tumthokre masadusu ngaihak tumlambadagi haugalai aduga makhong kaphai thangduna sumanglomda kumtharai. Rekhagi thawaina ibungo nangna chalibadu kadaidano nangna chalibadubo adom chakhino haiduna makhulado paiduna hananabo honarabasu karimata upai leitre. Angang ado tapna makhong thangkiduna sumangi matonwaida leiriba mapal khajindaba uha masa adugi manaklomda changsilaklammi. Rekhagi thawaina ibungo mangba tare imadi loiredana nangna changlibado kadaidano haiduna machabu khamnabo honai upai leitraduna anitagi manakta amuk Rekhagi thawai aduna laklaga hai taungambi afaubi migi macha munbi isa se kuha manakta changkhre kuhada taduna sigadore haiduna kanna lauduna anitagi hakchang nomduna fauba haudoklami adubu asibagi thawai oibanina karimatasu upai leitre. Rekhado kapna mamitagi mapi sinthaduna ningmang kochen chenduna masagi manakta amuk chen anitagi manakta amuk lak lau khongduna leire. Aduda anita khoigi yumlonabada leiba nupi aduna kuhadagi ising soke haiduna hek lakpa tan chanana angang aduna kuha manakta leirambaduda mahak swai laukre haima mangledana haiduna mahakna angang adubu pamduna puraklaga anitawa haudoktuna kaino ibema nahangna isi khaitomni nasase amanak sida kuha manungda tage haiduna tawribasidi nangdi khangdrabanine ko. Ekpada anitasu mihulado ayo khiduna is siramnida manglamnida ibungo haiduna masadobu ponduna isela amdradi ngasi isai thawai manglamganida haiduna mathwai nungaitana solaklammi. Rekhagi thawai su
masana karisu tahoudraba adudadi mahaksu haraubana loide. Adubu Rekhagi thawaina yamna penjaramde masana mamangmaktada mamangmaktada thawai thananaba honarabasu khangna una karimatasu upai laitaba adudadi mahak yamna ningamlakraduna umangda laihauba yamna sakti laiba muni risibor adugi manakta laklami aduga mahakna laku matamda muni ado lainingduna lairami amuksu mahakna mikap tholakpa ngaiduna Rekhagi thawaina muni adugi laining libang fam adugi manakta hamduna kaptuna lairami muni aduna mikap tholakpada Rekhagi thawaina amuksu kaptuna lairambaduda ibema kaidorage nangbo nasa unadrabro aina haiba takong fam aduda nasado soidana lairabani nahaku unadrabra haina hanglakpada ikai khumnajaraba munibor isado unazare adubu isaduna mama aigi mitmang magtada shiba yana khudong thiba thokkadaraba matam aduda fawba mama aina una khangna sadugi hawai kanba ngamnanaba karisu upai laitaba masibu karino munibor aihak asumna kayam koina khangduna laikho hairibano aigi thawai se asiba thawai singi laifamda thabiro munibor nahakki saktina aibu tayung panda amuk hanna miyoiba oina pokhanbiyu natragana asiba thawai singi laifamda thabiro haina makut ani lonaduna haijarai matam aduda muni aduna ibema madu yadri nahakki matam loidri nahakki matam ado yorklaba matam aduda nahak asiba singi thawai lakta tinkheba yagani nahakki matam oidri aduna nahakki thawaina tayung panba mi maraktasu tinma ngamda aduga asiba singi thawai laktasu satpa ngamda na lairibani adugo aina ngasi nangonda angakpa sakti ama pirage nangi nakutmakna nangi nasabu sokpa panba paiba pamba umnamak yana nabagi angakpa sakti ado aina nangonda pirabani aduga masina maram oiduna taibong panba miyoiba atopa kanadasu nahakna haktengnana khutthaduna awasaina pibadi yaroiko nangi nasa adu khaktada sizinnagadabani hairaknabada Rekhagi thawaiado haraubagi ngamkhai laikidre ikai khumnajaraba ipa saklaba munibor nahaki thaujal punchi chupa kaujaroi ngasidagidi ai isabu pamba ngamlagani isabu khudong thibadagi kanba ngamlagani haiduna murum sonduna harau phak noktuna muni risibor adubu hurumlamlaga amuk satkhirami Rekhagi thawaiduna yamna harauna macagi manakana amuk parap laklami mahakna lakpa matamda yum manungda machanupado ingaidana tumli aduga anitadi ingkolda thabak suri mahakna harau mankhiduna muni risibor aduna pirakpa sakti ado changyeng tauningduna machadubu nungsina amuktang pamkhatpirami haujikti mahakna machadubu pamba ngamle paiba yare rau mankhiduna nungai mankhiduna machadubu machinna hanjin makhajaida machinda hanjin chupirami madudadi tumlamba angang ado mikap tholakuna kablaklammi anita ado angang ado kangtholdagi panthabatare haiduna parap imungda chensilakpadadi angang ado mahakna uba matamda Rekhagi thawai adudi udabanina angang ado ahangba atiyada paibo oina urami tauramleba mataw aduda anita ado pakhanman khiduna makokta makhut haplaga tuminna makhada betlauna phamthakhirami mahak ngaktangdi kok ngaurure mataw ado ubada Rekhagi thawai su bhap taraklamni angang ado yamna thuna phamung aduda amuk thamlami pau ado anitana mahakki mapuroiba mahakki mane makudasu tamduna tahalami adubu kananasu mado thajaramde nahakki babna oiramni haiduna kananasu thajabi khidre nongmasu anita amadi mahakki imung manung ingkholgi thabak yamna kanna wana sururaga nungthil nungsa samanbaduda ngaihak pothanarami angang adusu tumhallamni Rekhagi thawaina
ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯅꯤꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯇꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯨꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯦꯈꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯁ ꯃꯍꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯔꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯎꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯅꯤꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯛꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯖꯩꯒ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯖꯩꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯈꯣꯔꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯆꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯔꯦꯈꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯩꯃꯛꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯗꯅꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯦꯈꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯡꯊꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯋꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯩꯅꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯦꯈꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ, ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏ,
kanadasu aki akhang thohaloi ai isabu isagi nakta leijage haiduna kapna hairakpa mataw aduda pandit adusu nungaitaba phaurammi rekhana nganglibado pandit matumtana ni tariba aduga pandit na hairiba dudi pumnamakna tai wasing ado targa anitana pakhattuna mahaki masa adubu thuna pamkhatkirammi rekhagi thawaina anitadagi masabu munanaba honai anitasu saudaba amana masabu khangching libado kanna yanduna masabu kanna konsenjai matamaduda panditna mase tungda karisu afaba oiraroi mahakki thawaina mafam masida adumak masagi damakta hakkanaduna ayat pahaibado oiragani khaladuna nungaitana mahakki mantragi saktina lairon sonduna rekhagi thawaida awa saitheng piba horaklami rekhagi thawayado khang ngamdraduna masabu munnanaba honarambado toklaga pandit ai kanadasu awaba piroi ai isabusu amuk hanna pamlaroi isabusu mullaroi ai mafam asida laijage amuksu hairaklamni maduda pandina nang yum masida amuk hanna natraga hungang asida amuk hanna lakpa yararoi haiduna yumgi sumchit lautok halluraga sumchitta lairon tilo mantra sonduna anitagi thawai aduda tana duna pandit aduna kalami khang mangamdraduna mahaki thawai ado kap tuna ai isagi nakta leijage ai isabu thatokpa ngamloi haina laura duna mafam adudagi lapna satkre pandit ki akanba mantragi saktina sumchitna kankraba mahaki thawai aduna amuk hanna yum aduda hungang aduda halakpa ngamkhidana asukpa umangda mahaki matam loiba ngaiduna mamitagi mapi sinthana rekhagi thawaina umang aduda masabu kauduna koichat chatuna koipai paiduna laikre